David, phrase donc le trait qui rassure. Et que ta ligne soit belle. David, tes amours sont des légendes que les approuvent. Mon ange, c'est pour toi, David. Je me prends la fille dans la gueule. Ouais, mais c'est trop chouette. Ah, Eh, tu chantes trop bien. ouais. Ah, mais c'est la vérité ce que je dis. Hein. Merci. Oh, c'est trop de la cool. Non, c'est bon, on l'a déjà fait, on l'a déjà fait. Vas-y, rechante. Vas-y. Tu t'appelles comment? Jean-Paul. Vas-y, Jean. Arrête, t'es chiant. Allez, René. Non, tu m'appelles Serge. Serge. Allez, Serge. On l'a déjà fait, Allez, Serge, là-bas. C'est bon. Non, pas Serge, moi j'aime ça. Ouais, j'aime bien cette chanson de la chanson. Un petit peu, je vais le faire. Qu'est-ce qu'il y a? C'est pas possible ce soir. Il se passe quoi là-bas?